want to apologize now. He should listen. Okay. Tell Mami Iyore to listen to him. Tell him to listen. I'm here, sir. I'm here. Epa merema, merema. Irema, irema. Okay. Okay. Just hold on. So, Mama, no vex. You have to talk to, if you don't like her, no vex. Yeah, I'm so sorry. No vex. Eda ya imi oma. The way I take talk to you, if you no like her. Eda ya imi oma. Ah, easy boy, eda ya imi oma. If you talk of age, you are. Eda ya imi oma. Everyone, ya do. Where ikwo nu we zenya gbon ma we so no na. We even ikwo ya pick me aye. We na wa do zenya kwo be tito. Iru ya make it go. Ikwo iwi job na ma se. Ikwo contribute ni mese. Abeg, carry wala go. Omeria ya imi onwa. If we, you are dey talk to you, if you no like am, no vex. That no be apology now. Mommy, forget taking of you. When the boy, Mommy, a boy na rude igbe, or rude igbe. Be very rude. Rude. Yellow ya rude igbe. The mommy say I. Oh, you are bigger than that. Why say I? Omoja no. Ezo fa vite do mo ya na imi ya. Aya si ya ye bana. Ate kwa wa be ma pa we gbe mo ari obe no sigo lele ya. Okay, ma de gbe mo ari Abuja. When it is Abuja re. Ma after zone five, we gbe mo ari Abuja. Eri ma te adi with ya na imi ya. Then I know the video. We lose the case. Mommy, mommy, please, what I will say, eh? Forget about the apology. Oh, yeah, apologize, some apologize. We no, you go lose for the arrest and all these things. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ Ene no wa se ni mommy say Very naughty animal. Or you should bring down all the videos in Oroye page. You should bring it down. And not to sign that taking war, the best when you were. When no sign that taking away or the best when you were any of the video, you should go, you will go in for it. Any of the video, or not the best when you women are shower or Mommy Iyore, they will pick him again. Oh, so ni Mommy Iyore, only the problem. So ni women, only my kind man. Kaima, when us when you women or my kaima. To find us when you Mommy Iyore. Ije woman no, ti woman no yan eh, omo ya so ni ije wo do yan eh. So pe na si ni ije ma we dia. Easy boy. Where is the boy? Where is the boy? Hello? Hello. Beg mommy with your bottom of your heart. Beg her well. Make this matter for die here. Easy boy, beg mommy. You dey Wetin me no understand? Why dem dey Mommy la wo wo, won e gbi won la o. No vex. Mommy la wo wo, la wo wo, la mommy, la wo wo. Well, but ogbon da teki. When ogbon da teki. You got to do me now, tomorrow, but because of when you are gbemo, I got like do. Then I got we bella TikTok you be me when ogbon da teki. Egi te no, egi te TikTok, egi ro bi ewe mo. When I we contact, okay, ewe me be jaga gbon ya no. But we ke we all those things. Ah, when I get do we je, ama mi, mana. Abo me get life we dey. When the lawyer we advice you, ya we contact. Lawyer is the best lawyer. I like a lawyer ni kaka bo me si wa no. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Easy boy. When I got that taking, me came in the ata. Easy boy, listen, easy boy, baby. See. Bẹghe social media na keke ne ma so yan alu ẹwan ẹvọ. Ọwọ èèyàn easy boy no ma easy. Ema so yan kpọ ma ye gbọgbọ gbe na. Iyan mẹ ilele ye station na. Na mi are boy ni ya wa ta lo mi na na. Who be that one? Who be Mommy Iyore? Who be this one? Today now, why they not follow you go station? Ah, gbe yan ye gbọgbọ. This is very bad. Okay. You understand? 1 million above. Easy boy, easy boy, easy boy, easy boy. Hello, hello. Mekpa ye call nari. No zero station we. Ada yeke, ada yeke, ada yeke. Ọbọ wa yẹ zọ, ẹ sọ wa yiko. Wa ni rọ yeke, wa be do tẹmẹ mu. Aba ba be ma ni ma lọ saki ni treat. Uwe na ti jeri ati baba ba se ba. Eni ete kekere no hin no hua. Ma se koto ini go ni ano e. Adope. Ogba. Ke iwo, ya ma iladian ni ya, ni ya ladian. Ni ya lele arrest. When you donate go ne no mo wa gbon. Wa donate go ne no ya mo wa gbon, okay? Wa donate go ne no pa yo ke no je ni re, o wa na me bo fo ni re. Wa po ma je wowo. Ovi ara ro to ne do wa po e ye wowo. O wa na ewe wu ma. Ya ga tell you we nothing dey happen, nothing dey happen. Something don happen now. When you allow them? Ave effect na na ya we video na de ba ave, mi ya ti, this background na mu ori we mi, ori we mi ni guria. Imagine eke no ye na ohia we video ya we video we ke no mo se ma wa pe wo wo lele ya po bo lele. Not knowing we ke no ye isi sa e no. Ah, we the place no ye gbe oho. Ye we gbe oho ya ma we gbe ma de oho, imagine eke no ye. Ugo anama anama gbonfo. But all day life video do I insult on and not sorry. Ya ke mo na ugo aga ye bani. Lao, lao, we me wa inya mommy, lao, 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 mommy, lao. Inya me je lao, mommy, lao. I'm talking to Mommy Yori, sir. I'm talking to Mommy Yori. I dey beg Mommy Yori may forgive her, I beg. When ogbon da take, come here, radio wa so that me a o me oro obo. When ogbon da take. Runda e na change ticket. O te suppose ni aro wa be Christmas now. Because when you threaten him, it was too much. So when ogbon da take. When ogbon da take. 1,300 or something, ya the ticket. So runda e 100 euro ya change e. So when ogbon da take. When ogbon da take o la wo wo. I will take any man, when ogbon. When ogbon da take. 'Cause me die do. You hear me so? When ogbon, when ogbon. Why you ready to talk? You make it go with better content. Mommy, we forgive you now. When no ka gbon ta, o gbon da take no, what am I, what am I da take no gbon? Ke ke si phone. Da take no gbon, we ta me, we, emi o wa le Nigeria, emi na sunu da we orobo ge. Anye gi de gbe ire la TikTok iti e bunu e. E gi te bo me, o hin ave te women, always some women. Now you got to all the women, all the women, no. Always some women. Some of them, eri oma ya gun a. Obi ohan no na age, obi ohan na kpologbe 20 something years. The way I tell right her, first I tell right your taking. That I say, people wey talk say if you come Nigeria, nothing go happen to you. Insta say nothing go happen to you. E dey right am. Me right am because me I be one na Nigeria, me I be one come do Christmas. I be dey come Benin this month because of this matter. I change my ticket. Ọmọ gbọ́n da take. Then make it talk say yẹn gbọ́dọ̀ gbé fi pẹ́gì kò ya ni rẹ webo. Ẹ o, mama need the very o. When ọgbọ́n. Ọ̀gá kẹ́ni yẹn bí agọ́gọ́. Eko say life yẹn straight ìwé yẹn náà. Ọ̀gá kẹ́ni ọgọ́gọ́. Okwu ọwọ́ ìjọba náà má sẹ̀rẹ̀ webo. Ìyẹn, ọmọ ẹ̀rọ tó kù ẹ̀ títì ẹ̀ wẹ̀, brother, ìmọ̀ wà mẹ́ ìjánu ẹ̀. Abeg, wala, wala. No, ya agọ́gọ́. O mẹ gui, emwi ni mẹ nọ ẹmẹ, sisi ẹ ma mi go asa, I go ya ni zẹ nọ ma pay. Emwi ni mẹ nọ, wẹ nọ wẹ mẹ, wẹ mẹ kesi fo. Ah, o fam, obi awọ pa ma hina. Ọ ma gbe mọ mọ ju wa. Ọmọ lovers, ọmọ na mi go ya bele gbe. E lovers ọghe wa ya donate go ne ni oni ya bele. Ọmọ lovers, ọ wa me ma ni back ebe we bo we no ti ya. Ini go ya wi ya bele, ini go no yi. 500,000. 500,000, ọmọ lovers. One lovers ọghe donate go ne. E lovers ọghe, when ya wa donate go ne ruwa. Igho kere ni khin na be fans ọghe. Mommy, Undertaker. Gẹmẹ, gẹmẹ ra. Copy, gu copy. Gu mẹ ka mi di undertaking ẹ. Ya mi one mi ya fo. Mommy, police undertaking. Police undertaking, police undertaking. But when not here, ma me na, ebe tie ma me ni ye mi no gbe. Mommy, ni ari copy, gu copy. When not here, ma me. Ma me ke na di mi aye ri o be January. Me oni me mi no gbe, so that me make na di o wa be January. Ah, go ya jigo ne ya change ticket. Then all the 200 euro ya change Air France. Me read that for me. Wa mudia, wa mudia. Ọmọ ẹgbẹ́ fo. Ẹsẹ̀ mi ya tún ti dúró náà. Mommy, when you send a copy, eh? Anyway, man, I dey lawyer me ba no. Let me lawyer me ba. Pay me go now. Pay. Maybe a lawyer ga be lawyer me. Maybe a lawyer here now be lawyer me. Me gui, me gui, me wa be me gui, me mo upe. Mi brother ni no gbon ni no snap e no send e we na. So 5 minutes me go no worry bojo. Oh, here gui kwa we bogo we some of Europe women. Yo, ya gbe fa we do ba yo, oni ma ka me. No get me any frustrate we bo apo e ye wowo. Ya ma ti donate ga gbon ne. No, no, ya mu better house. Go wa no je. Ugwe gbo o ya je. Brother, you know, ever no send the, you know, slam, you know, snap, ogwe, we snap na. Iya dey copy number. Oh, just iya ma dey copy na, no snap, o snap. Iya dey number, iya dey copy number. E police ọdayi, e police ọdayi, ara ri e court ya na ri e lazi. E police ọdayi. IPO, IPO ọdayi, IPO. Mary Gui, we are just no ye mi, ma na me wo me wicked. Mary Gui, God forbid, amu agbon ri wa. Mary Gui. But when the life ya we ya ma me we stand ji, ikwo wu jo bono ma no ke fi pe gi agbon ya. Wu i ma ya e potopoto e ma. Lawyer, lawyer is a good lawyer, and is a lawyer na alone is a very good man. Ọmọ ẹ dé báyìí tán. Okay. Lawyer rẹ mọ bọ̀rẹ̀ mi tán, ẹ dé báyìí tán, lawyer rẹ. Lawyer rẹ is a nice person, eh? Ọmọ ọmọ nù. Hallelujah, wherever. Hallelujah. Where you get here? Sister, yeah, na. Okay. Sister, yeah, na forgive her and two. No one dey very careful, no go anyhow. Everywhere, everywhere. But I no disturb no. Or at least you free how him, I say. Ekwe no, him ya na ipa ma we video ku wa, wo ti kwe him wa. Wo ni ugbera ikwe no na. Whether me, ma we on, we gbọ́dọ̀ take it is okay. The video no who last in the message go we ma dege no na di gwe we police station we station. Ona fi gwe yo to, ona him ni, ona pagbe wa gari, ona di gwe ma pon ni me de gbese di gwe. A man is the lawyer is a nice man. Yeah, very nice lawyer. Yeah. Was a lawyer so no. Then na we ma kere ni ade nu ko. Was a lawyer man twice because I told me go. A lawyer twice because of twice we cannot do. Lawyer, we got a problem. Ẹ̀yin kọ́ bẹ́ẹ̀ problem lọ́yà mi tẹ́lẹ̀ mi náà wọ̀ ọ́ mi kú o. Ọwọ́ ti yẹn mi rẹ̀ wẹ̀ bò. Eo, bẹ̀rẹ̀. Mummy Iyore náà yà pé Mummy Iyore gun ọpẹ́ yìí, ọ̀nà tọ́ṣẹ̀ yìí, ó wù yà wù ní lọ́yà. The lawyer or advice her to the extent in answer. That video ni ma send yari Abuja. Ne no one police in Abuja, Inspector General ni a pe ne Udoni or Abuja. You understand? The video Mummy Iyore no only. Understand? Ela ọtẹmẹ check a love the check a video ni send igwe na ke post eh. Ko wa talk pe check eh. We say. Okay. Mummy la, bẹ̀rẹ̀ mẹ go wa ẹfẹ wa mẹ go nu wa ari nenu wa ya pele. Ada, awe ye make a post, we are no post because I can post na you go viral. Mummy, anyone already, anyone no come wa post, ye me post again. Eh, la de brother me we ka we de ni ma do epe, ni ma do bele, de ma na bele. Wa go me turn na me otu me. Ọmọ otu ye me group ogo bi ye. We da do go me group ogo be TikTok. When a group ogo donate ne ni go ne. Eh, oh, when a group ogo donate go group ogo reba. Ya reba ya me ya we normal job. Eso si mi go mo wo wa. We carry help here, we carry help here before now. Yeah, yeah, help eh. Me we carry help here before carry. Mummy, we no ni online we ni agbon undertaking na we no we do na ni ya. Oni ga ni no we na igwa ote no tamadeyo. Owe, owe na next month, ma bele next month. We need advice. Obi ọha no, me say 30 years. Ai, ama si keme, 30 years si keme agbon amaye na. Origo, ya rugbe ba mi pia ni frustrate ni vi palo. Ema so ni te frustrate me we bo, ke kwe so ke ki bi so ya pe ye wo wo. Ema ni ke. Eh, ya po eje wo. Gene ya di 500 bana. Iya ri ene. Mi, ọma keke ni ma bele, na we brother ni ata we wa ni we ni ma do bele. E boto no ya ala. E flight ola ri Abuja. Ana mo es do five ya mo wa mo e de ya na mo ya na ya. Deri or not, when in my bele, when no say next month in my that bele, who January. Yo, I know we can't say na do bele. Ma bele. Eh, Deri or not, ani go. Ani go January 20. Na next month wa bele. O wa no me ro wi o wa hia we ya bele o wa. Wa ta na. Eh, na. Eh, o ka stay wa ni na for long na. Eh, ni asi anytime ma ya mi go ma do bele. O wa no stay wa ni for 1 year. De na bele. O wa we mi o we ro wi we for we ya bele. For what? Eh, wa le ro. Ma si aye wa. Since Brother ni wa ta wa ba wa kele son no me, we ni ma do bele no la we me go, e me go na insult ma. Igo no ga kiani, we no ko keni. We me ma ne me go no be make matter. Egbe wa wo me. Yes. Iye ka ego, awa ne me go bia ka ego. E boy ni egbe ma ra eh. Me believe you egbe ma ra eh. Evanta. Wa gwe na na me no network no. The network was shaking. Arọgba mọ no see you egbero. Eko wo ya decide we geke no rie. So why using them to create money or to create a content? Eh? There are so many ways. Use Nigeria no ya mo egboye problem. So for me, I never support bailing him o. If you want to bail yourself, that's free. But you contribute to bail him. No, it's a red flag. Ime o, ya na mi go, you go ni yes, ni spend ni ari me a. E mo bele o. O me yo ma na mi yo ma ni ga mo bo gbe we ne we ni abele. Ime o, God forbid. Abi yo keke no asa ni me. Ime to iye na. April 1st. When I where ya bele April 1st. April 1st. April 1st. Ije na ije ije. Mommy Yore. Mama, Merry Christmas. Some of his friends are here. Some of his friends, they are on this platform. I can see them. Hello, Itameyo. Mommy Yore and Daddy Nat, wanna listen, eh? Me no, me no. Easy Boy with phone number 0812145. Eh? Letter of undertaking. I don't know the here. Yes, sir. Yeah. I, Hirobo Solomon, undertakes to stop abusing Mama Yore and other women in Europe. I also undertake to drop all videos concerning Mama Yore on my page and promise to stop making videos that suggest insulting generality of African women in Europe. I will do my content within the ambit of the laws. I apologize to Mama Yore, one of Paris, Daddy Nat, and others who feel offended with my content creation. Thank you all for your understanding. Hirobo Solomon, AKA Easy Boy. Thank you, sir. Amara. Okay, God bless you, sir. Thank you. Thank you, sir. It's okay. Thank you. It's okay. Thank you, sir. Forgive her, no dey your, no dey your, where say? Daddy Nat, I will forward the undertaking to you. Finish. Okay, thank you, sir. Okay. Thank you very much. One thing for one thing come out for here. Mona, na my son, I beg Mona forgive him. How the boy want to come out here? I don dey work, see, I don dey here. This police station is funny. He not get any this thing. No. Tell him make he enter life now. He get lover, he get followers. Make him follower donate money give am. Mona leave am on the 1st of April. I come bail am. No, we go contribute. We go contribute money. Make you wait. Make you wait. By next year, we'll contribute money. April, ya do bail, eh, on the 1st of April. Exactly, exactly. God bless you. On the 1st of April, ya do bail, eh. Brother ni we no, ye we no tani gbe, we no ya la je, we kama wo. Mudiana, on the 1st of April. Agwale la yari o, wa ge wo, agwale la yari o ka. Awo, oi ma, you want the 1st of April, ya bail, eh. Brother ni, wo ya come out here. May wait now, go come bail. My own not good. On the 1st. Sir Sunday, Osas, brother Osas, Domo. Mama. Domo rame. La wo we pro ya bele. On the 1st of April. But how much be the amount wey they want to bill am? Na 500, the why sir, you Exactly. Make just wait till February ending. No. Oh, February. No, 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 no. Oh, February. Mommy, mommy, ya bele, mommy. Wa si ya bele, Bobby. Ya bele, like ya bele. Miracle, miracle, you sure? Miracle, baby, your twin, oh. Leave her, I go bail am. Miracle, be honest, oh, because me, I'll do am, oh. Don't worry, I go do am, but na February I take do am. No, don't worry. Mommy, ya bele, ya bele, like. February now, take do my own, no. Any go working, any go no. 500, no. 500. Ya re 1 million here. Now. Ya re 1 million in police. Then where 1 million here? Dada na ifi na. When you are like, no way life, I man is supporting you, donated the money. The 500 euro in rock pana. Okay, yes, Ti we life, mommy. Yeah, donate mommy. Oh, ikwe. Osasefe, wherever. Osasefe, not tell me, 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 we je. Ah, wherever. Mommy. Emeba ni, emeba. Mommy, our life. Mommy, our life, ya mo yoko. Ni tie, ni tie, we na bela fe we. Mommy, ona we life, oh, we life ya mo yoko, ya mo yoko we life ikwe. Mommy, when you see 2028 ya do bele. Mommy, Iyore talk pe. 2028. Ise. A miracle. Lao, wa we no re wa. 2028, your money again. Miracle, miracle. Osa se fe tie me tie me le WhatsApp re. Miracle, miracle, I will bail you by next month. Ah, you here? Mu ya belo se we. Oh, why give us? Yeah, na. 2028, ya release them, mommy, 1 million, aye, ni na. Na je no gie, gumeka tie mommy ne. The all talking I do one. The queen of our time. Lolo. Odogu, the goddess. Mommy, lu mo se e. Eruge wa mo se here. Ise, ise, ose. Oti amonu ne go wo. Wa ye gift me. Kaka no wa ye gift me. Wa ye gbina na. Egbe wa wo me. Oh, the whole Europe with the one. Mommy, you are talking. Wa ye gift me. Wa ye gift me. Wa bless eh. Wa release a gift to eke no riri aye. Mommy ta na mo ese. Release me. Wa ye gbina na e mo pa. Ki ko ni ro wo do ke ya. Yeah. Mani wo yen gbina na wa la wo wa ki wa de gift wa no no. Wa ki esusu nu wa na ma. E mommy ma gbina ni ma o. Oti amonu nege. Mani wo ma e level we ya build the stage ni ado ya gbengbe ma si gbon. Iji manu sagi egi mana gi ma selete e for life. Wala wo wo. Money go ra ta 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 ta. Drop your money go. Drop your money go. Ya bele, ya bele. Hello. Mommy, the highest gifter today will receive 1 million naira. The highest gifter. Mete wo sa, o sa sa fe. Eh. Yo sa si, e boy na easy boy, we no time, we dey must say, wa to yi ma. Ise, ise, rame. Eh, where you dey carry? Ya bele, ma bele o, ogbe shortine. This ogbe shortine, concern, where they concern, we go on topic of it. Oma, oma. Awi wa wi ko igbe wa ge wa re wa. Eh, ya wi ya gwa ni go ni ya ya bele, we e pe. An injury to one is an injury to all. Mama, mama, an injury to one is an injury to all. Oh God. Uma understand. If they touch you, they touch. If they touch anybody, they touch all of us. And you want know. If they do our contribution, na we go see one. Wa ge gift ya no no. Well, Merry Christmas. After my error, gift they give the fly. Where worry? We just, mama is when the day still young. Hello? Eh, come, let it talk you when na. Okay. Gift your mommy Larry account me next week ni send go nwe. Eh, oh. TikTok mommy. Eh, oh, wese. Uma account me na, uma account me, wese je, wese. Eh, nurigo jini, wese kakabo, wese. What, oh, one love, we say. Pastor, Pastor mommy, you're one of Paris, you get away from today go. Eh, oh, wese, wese. Well, any name no really tell me, eh, oma. Oh, wese. Thank you, mommy. Osaiti we, call J. You are blessed. Of our time. Indian yes girl for our time, oh. Indian yes girl for our time. Miracle baby o. Tada no wa abele boy ni la oje wa te gwan ban. Away 2028. Na 2 years from now, if we enter 2026, na 2 years from now, that guy no go be alright o. E too near na, e too near. Me talk say me I will bail am for March. No, February, February ending. I can do it by myself, February. I feel my running. Me say April. Me say April. No, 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 it's too much. It's not nice. I'll do it February. I'll do it by the 12th. Wala wo wo wa we se wa gbele gift yo wa we se no nu wa ebu wa e o Stella my Me abele, me abele boy ni 2030. 2030. Oh, well, every billions, every billions. Spend some of your billions. Yo we se the money, the money dey. Mama, you gift. Mama, this one a big one o. Money dey show, but I no. Uwe se mi yo bonu we uni ma. Yo bonu ni kwe we bo. Una bon wo jana yi ma gbere. Oh, emi neri ma gbe yan teta yo ne. Yan we ne ne. A gift in a cry. God bless you. Second one, na. Say, ọmwa ne okhuo mudia na nọ ẹdẹ. Wa ma miẹn ovbi ọkhan ni nia, ọ de nẹ nia, ki irẹn ki ọmwa ghẹ ya, ma miẹn nọ ya. Ki irẹn ki the followers, all the fans, iran ya gbe o. Iran ya blow am. Iran fi rocket ne Mummy Iyore. Mummy Iyore, no dey ask for, if you ask for gift, e go too much. You understand? I hear the problem in your wrong. You need to, you need to, yeah, yeah, e go, e dey choke. Ah, UK man, yeah, everything dey choke. Don't worry. Agha miẹn ọmwa gie, ọmwa gie o. Agha miẹn ọmwa gie, ọmwa gie o. Wa tọ. To support mommy, Osanobua bless uwa o, emwi ne ọ ru na. Wẹse, wa ya wẹse. A ma te miẹn orhiọn ọkpa ne ọ ladian, do guan yọ. Oh, anything wey touch Mama Iyore, touch everybody. Anything wey touch us for here, e touch everybody. Yeah, well, an injury to one is an injury to all. You understand, eh? Waka, what when no guy, we have one. Ovbi ẹvbo ma nọ, yan kpakan, ikhuo kpakan wẹ vbe Urhobo na, erha wẹ vbe Urhobo na, erha ne iran ya gbe wa vbe ru. Okay. Erha o. Okay, nu ana ma vbe agbọn, yẹn mẹ ghe la fi yẹn dey risk vbe Ẹdo. Yẹn wa gbe wa for nothing. Ọ de risk gbe, even ọtiọnrẹn ne irẹn sinmwi, ọnii ya lele ẹgbin na ba mwẹ ẹbọ ne ọ tie vbe ẹvbo lẹ. Okay. Ne iran lele, erha band nẹ ghẹ ilẹ gue. Erha band nẹ ghẹ ilẹ gue. Ba mwẹ ẹbọ ne ọ tie vbe ẹvbo lẹ. O, ma bẹghe. Wẹ a tama erha eba na, ya khama erha uwẹ ghe emwi ni, iye ne ọ biẹ erha mwẹ, ovbi iro ni gbe nọ, ovbi idun isi. Wẹ na tama erha eba uwẹ ghe iyore ovbi ọmọ zẹ ghe se, ghe emwi ne ọ do ru ne ovbi ẹre, iran ghọghọ. Erha iran tie SP, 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 SP ne ovbi idun ogu. Ovbi idun ogu, eh? SP, erha mwẹ ọ wa họn, erha mwẹ wa ji idun ogu vbe uwa na. O, thank you. Wa, Okosma, ne ọ ya mu picture vbe ẹghẹrriọ. Owa erha opposite ẹre. Eh? Erha band nẹ ghẹ ilẹ gue, ba mwẹ ẹbọ ne ọ tie vbe ọla. Iran ya gbe ovbi ẹre wa. Avbe ne u gba emwa vbe gualọ ye owa. A ba wa ka ba courtesy ban na vbe gbinna rrọọ ban gbe mu fua. A gie ẹzọ ni. Wa danmwehọ a? A gie ẹzọ ni. Wẹ se je, wẹ se, wẹ se, so far nọ bẹn, nọ wa bẹn. No bẹn, na for you good. No make na we meet up. Otu ọkpa ma khin, ma eva gba vẹn, ma rhie igue vbe ẹghẹrriọ, ma gba, ma gba. Unu years, unu years wẹ ye? 28. Ita, be go make say 30 years. Igwe te no bi ọkọ na hin na. Na wa pay ye wọwọ, na be di ọmọ pay ye wọwọ. Ọ mẹ 28 years. Ọtiẹn ne okhuo ne ọ mu ẹre la ẹvbo ebo, ọtiẹn ne okhuo ne ọ mu ẹre la ẹvbo ebo, Vera, ọni mẹ sẹ 31 years ama wi yẹn. Ọ wa wu para vbene a ghe emwa na ma tẹ nọ yan. Èmi, tí ò bá ghe guọ. Wa wẹ se, wa wẹ se, wa wẹ se. Eh? Wẹ se, Osa wẹ se. Mummy Iyore wẹ se. Àti ò bá ghe wo ghe ra dey against ẹ. Mama, Odo level, now you wan fight? Who dey do that one? Mama, no, na if you wan fight, Odo level. Wa talk pe eje. Sẹ o, kọ. Kọ je. Kọ. Eh. Nene obi ọtẹn kọ, ọgwẹ gwa kọ. Eh. Kọ, mummy, labo. Eh, ọtẹn mẹ kọ sa tiwẹ. Kọ Lamogun. Na mo bola ko gun ni no de bai. Wa tu o me kaka. Mo si ye na gbala na ti ehin. Eh, o, picture ge, okay, picture ge na hina. La wo we brother na ma gualọ. Wala o, picture na. Ọmọ na hin e brother na de vbe nọ je yi. Italy. La wa e hu o, Italy ọ je. Ka bọ mu kpa mu wẹrẹ ghẹ e. Ka bọ mu kpa mu wẹrẹ ghẹ e. La ọdún wọ khuiẹ yo wa o. Nẹghẹ ghi tie ẹgbọ e o za obọ. De te wa khuiẹ yo wọ gọ, wa gbọgọ ni baba na. De te wa gbisa yẹrẹ rẹ ọghẹ nẹghẹ ije Nigeria rre. La wo wo mama la ọrun da mwẹ kisa ni. La ọ. Du wọ vbe ja san nẹ o, ghe tọ ivie train station vbe Italy o. La oseri oye no make na jo wa re gbo e gwa lo ebe do. Amangi ye mo e. It devil no je Italy. Italy je me wo no hi mommy. Wa. Mi yo e o. Iyo e. O e wa na o e. E ma ni no mudia ye. E central no pejita no beg ni yen no ni a. E ma no no let it talk yen na here. Yen no ni a no beg ni no bo we na wo barun. Yen no. E. Wa me no baga. Me ma ra mi e no de o re pa o me wen. Ra mi e no de. Iye ne kere yi. Awa mo bo beg yori ori ejita ba yori yan no ne kan si yo e ave senti mo be yan. Yen no. Gba re se. Yen no e no na de yan gi na kin. Wa ma mi apa no ra de sun ni ni. Wa ya ga ese. Stella, mi no ya disturb wa. Wa boy baguya. Abi oro ya gie. The comment section. Na tell matter, you know, na the best way na. Na true she talk o. Mommy, when he no, when he auntie na, so mommy can I. No. We talk in gele no, wa check I say man no. Cause a picture na nyogi na. Na neni e. Wa mute, wa mute. Oh, that one no ma mute, oh, we bring mama. Eh, je, ma tie yi. Matthew, Matthew Amadi. Idere we gbe, Matthew Amadi. Dobi abo no hin je. Obi lobi, obi agogo, obi agogo. Obi agogo eno. Obi agogo Matthew Amadi la, ọmọ náà yẹn fi ẹ yúwọ́ wa. Ọmọ náà yẹn wọ gúfí ọmọ yé school. Kọsa a bi kpia no bu ikwo wa kwi yúwọ́ wa bẹ webo. Wa e wo kwi ẹ yúwọ́ wa yango wẹ fi ọmọ rẹ yé school la ọsọ obo o. Ọmọ náà yẹn fi ebla boy na yúwọ́ wa. La wo wo mama la o, ye gu si go nene, ugwu epe igo wa la o. E family oge ni te e. Uga be e wu be fila ye ko na do frustrate ye train station. La wo wo la o, gwi ma gwale re, family oge gwalo e. La wo wo mama wa la o. Wa ge e do obi tete bed wo wa we, obi cupboard wo wa we. Zo obo be kun o. Uno ye zo jena na me ya e mo e. 3 years. 3 years ojena. La mama la wo wo la o se obono ti egbo e 3 years owoje. La o ya wa bun, ya wa bun veri obe webo, ya wa ku ya yu wo ya ri tie family. Nu de ya vi mo ye school, e mo ti agbe ya ga ego. Ona ya eri 1000 no na ofo. Obi jo pa no me mo be. Obi jo pa no wa me ba gbon me be mi na. Ah, odo wu vi omi sen yo bo. No be ari jo bo be ko bi ja we 10,000 we de ge wu ki. Ah, o be mi ya ri e ba e ri e no mo. O ke no wa. Ore TikTok ya. Ore TikTok. Oni e Matthew. E Matthew na, e Matthew na, yere TikTok. Oh, mama na je, ori e we bo me, e gbo bo we aro. Ọma je we si egbe, wa were egbe ti me je. Mama, somebody for here say na a baby father. Oh. Somebody for the chat say na a baby father. Eh? Somebody for the chat say na the guy na a baby father. Io ho avuto un colpo di fortuna alla lotteria e ho vinto un viaggio a Guam. Non è giusto, tutti vanno al mare in montagna. La mia è l'unica famiglia che non si sposta mai. Mommy, mommy o. Ọhịa efun ọgẹ nọ ya bele gbe. But abi yan ma na. Wa gwan na, wa wan wan. Make una dey talk. Okay, okay, mommy. Mommy Yori, I talk. Hey. He say, "Ya were gbela." Come, mommy. Wẹ sẹ vbe gbe ma, around 8 o'clock vbe owiẹ na, eh? I na wẹ a ladian vbe owa rre, I wa ghe, I na wa la TikTok. E guy na na guan ka na, ọ na wa, ọ na rre line. Aro eva gha rre line nẹ, ọ na tama iran wẹ irẹn rrie police station o, irẹn ma na rre o, irẹn khian o, emọ mi yore vbe gang ẹre, iran mu irẹn rrie police station, iran na suẹn a tie ẹbọ. So, I wa ghẹ esin, wa no need ne ọ ma rhọkpa ya bele ẹre. Wẹ ne ọ tobọ ẹre bele gbe ẹre, anyhow ne ọ ya bele gbe ẹre, yọn ẹre. U forgive ẹre nẹ, u forgive ẹre nẹ, yọn ẹre vbene ọ ya bele gbe ẹre, because unu ọ gie ẹre fi problem. Vbene a wa ghẹ evba ni, e guy ni, ẹ fi werriẹ because e beg ne ọ beg ban, a ye vbe force ẹre wẹ ne ọ beg. Owiẹ na, okay, a tie ẹbọ owiẹ na, ọ rẹn ghi rẹn gha ru video yẹyẹ, video ne ọ ma make sense ne ọ wẹ irẹn gha miẹn. Vbọsẹ ne ọ na tie ẹbọ, Europe women, emọ mi yere vbe gang ẹre, iran wẹ iran mu irẹn rrie police station, irẹn ma na rre. Okay, nene avbe iyọn ma ghẹ, iran ekhọe esin nian, ne iran do hẹn wẹ ọ ma he ladian ne iran ya bele. Iran ma bele yọn ẹre. Because uwẹ wẹ a level wẹ ma sẹ anything, wa ya bring egbe uẹ down, wa fian yan egbe. Eke ne u vbiẹ ye sọnnọ sọnnọ, wa ya stay ye eke ọkpa nẹ, ne ọ mose wa ru video ne ọ ma make sense, wa kpe yọ wẹ re. Iran ni gha kpe yọ ẹre, wẹ ne iran ya bele ẹre. Ma understand Mummy Iyore. Wa fẹko sia ẹre because ọ gha vbe ya bele ẹre, ọ khian vbe ya make ukpẹ vbe iyeke wẹ, iran vbe rhie irẹn ladian, erriọ emwi, erriọ iran rẹn ghẹ, amwata yẹn ta this and that. De ẹmwata ne ọ ta ne ọ na tie ẹbọ ne emwa ne ọ rre Europe. Shishi gue wẹ, wa tie ẹbọ. Very early this morning, ọ vbe ya tie ẹbọ. I no dey follow anybody for Facebook. Ma ba emwi ni bẹghe ita wo wiẹ na. Iye wa wa gun, iya ya ke ni ro wodo ke ya ma de meeting na. Always some, some. Ọgbọda taking a problem ghi rọ ni, ọ na de gbe Thailand ya. Eva ni ọ ikhian na, em na wa vbe gbe. Ọ na de gbe Thailand ya vbunu. Eva ni ọ khian na, wẹ, do tọ le gbe ghe o, do du huan tọ le gbe ghe. Ẹghẹ ni ọ khian na. Wa gia ka sia ẹre. Yọn ghi yẹn vbe ọ ya ladian vba ẹ. Iwẹ ọghe Osanobua nẹ. Okay? Ẹhẹn. Iwẹ ọghe Osanobua nẹ. Iran eso wẹ, for your good, imẹ vbe save life here. Nọ na wi ọkhan nọ, a mẹ ka vbo nọ, it's 28 years. Eh, iwa e, ya rere biẹ ti biọ. So, wẹ te iran rre otọ nẹ do, wa wẹ gbe vberriọ, iran wa gbe fua ye uwa. Ẹ ma risk nọ nẹ. Iran ni bọ wẹ jọ, iran rre ẹvbo ebo, iran rre ẹvbo ne camera na vbe street. Ẹvbo na na wa gbọ ma wa under 2 seconds, àwọn ọmọ náà gbọ ma wa. Ẹdo ya gbọ ma wa, ẹmi ya. So, ọmọ ààrẹ dọ control. Wẹ bẹ ya ni we, ya ni we, e live video vbe Ẹdo, iyan je vbe nọ ghẹ we bo. Avia nọ vbe rẹ we bo ne so avbe sẹ Ẹdo ya mu eso. Eso ya report eso nẹ. Eso we are season 5. Eni ya rre evba, ẹdẹ nọ ya ya report oghian mwẹ vbe evba, e video ni, e di ma, ọtiọn ọmọ di video rre, mẹ na guan kan, mẹ na vbe, e ma na ya report, e zone 5. Go so kan ya ke ye mwẹ vbe evba, ere nọ wan ya call doctor. Ah, ya do report Mommy Iyore o. Eya, ma na do invite di, ma na do invite me. Eri ma do ya settle e. Na ka me di ma wo tun ọmọ di case gun me. Ọna wẹ ghe vbene ọ sunu, iran na do settle any, ma na do cancel anything. Many of them wẹ wa ghe ne iran report iran nẹ vbe Ẹdo. So iran owu iran, owu iran na, adi iran gha mu iran igho rẹ iran ya bele. Obẹ igho ne iran fian nẹ na. Ama iwẹ, ama iwẹ ne iran wa bẹghe wọ gele vbe zẹ ye kherhe. But a good name na. Uke we bore aya ye police mu wẹ. It's a very dirty name, very dirty things. Ọ ma kẹ we bore no do ri, no do enjoy, no do tue family ọghẹ. Ẹhẹn. Ẹ we tell me no who, where Otiku ashawo, all those kind thing. It's not a big deal, 'cause many marriage men, iran ti ọda, owo ki iran ashawo, but ibiẹka, 3 years, 4 years old, no ya we, ono da me wu we. A ewe na straight emọ ne courtesy fo vbe ẹvbo. Emọ yẹn gbe ni baba na baba na vbe sun amo sisi. Ọna wa sun aro vbe we are in Nigeria. E December na, e Nigeria mi ana te ya we mi kpo. E Christmas na, me te we ni surprise wa. I me te ri Ẹdo. E video ni ni yen wu ni, e me ya change ticket. 200 euro me ya change France. Gbẹgẹ, Ọ wẹ iran rhie 30 euro ne irẹn, ọ wẹ ikhuo ẹvbo ebo sẹ, ọ wẹ iran tie irẹn secretly, iran wẹ ne irẹn do ye, ne irẹn do ye ne iran ya si wan. Ọ na vbe suẹn Europe ma, elelelele, igbiagia nana, ọnana nana. For me, mẹ rẹn ghe ọ ta. The Europe woman ne ọ ghi tie wẹ wẹ ne u do ye ne iran ya si wan, vbene iran na rẹn wu wẹ tie ẹbọ ne iran. Ọ wa ta le rubbish nọ, ọ wa ya submit vbe na wẹ, afianma fi irẹn o, irẹn rrie police station, wa help irẹn, egbe ma ọ khin irẹn, irẹn mwẹ igho. Ọ suẹn afianfian yan egbe, emwi ne khin ọ tiẹntiẹn egbe ẹjọ. The problem nọ ya mu egbe fi nian. Ọ vbe touch mwẹ sha, but ẹ rrie, okay, erha gu wẹ guan, erha ma na gu wẹ guan, dọmọ nọ eti gu wẹ guan. Emwi ne erha ọmwa bẹghe, ọmwa vbe bẹghe ẹre. Iran wa gbe fua, ne iran eso na uchichichi vbene ọ ghe ẹvbo gha Nigeria na ma, iran ma fi iran ho mu fua nẹ. Wẹ ma ghẹ ne iran na rre ẹvbo. Eso ni vbe uchichichi, eso ghi ye do. Eso ghi ye do. Ọni ẹgẹ dẹ touch wẹ. Eso ya ta nẹ wẹ Lagos iran sẹ werriegbe. Eso emwa wa vbe do, e Lagos iran na bo wa. Ẹgẹ dẹ touch wẹ, because this boy. Ọ vbe touch wẹ, wẹ vbe mẹ je, mẹ soft mind. Ya mu egbe ya je lọghọ ma dan ni, mẹ ma wẹ dẹ. Ọmọ okhuo ọkpa nọ vbe a ta ẹbọ mẹ, I tama orhuọn ọkpa vbe zone 5, a wẹ ne I do muẹn, I gie gie na. Ekọ ya na vbe touch nẹ vbene iran sia. I te address wa everything ya na wa miẹn. Ya, 30,000 ẹ ke nu je nẹ. Igho wẹ a miẹn owa ẹre. Address ẹ so owa ẹre na. Vbe a ghe owa ẹre ke nọ vbiẹ na wẹ, vbe wa sẹ TikTok wa do form. Instead of you to arrange your life, you are still young. Do something better. Do aro vbe ikhuo, wẹ iyobọ ne ikhuo je ne ikpia. Ah, u vbe wẹ iran eso, wẹ iran ya, ikhuo ya fẹfẹfẹ ni wa rre ẹvbo ebo, wẹ iran ma. Unu wẹ u wẹ, maybe ẹghẹ ne u na rre ẹvbo ebo ne uwẹ ne uwa ru ọkpa eva. Wẹ ne wa general iran ya koko gbe, ọ ma make sense. Ọ kere boy ni na wẹ emwi ukọnmwẹ, eh? Emwi ne uwẹ ta na, mummy, ọ i khian guan, ọ wẹ why he no talk say so? Ọ wẹ because if he talk say so, those one wey dey do am, dem come go hide under the one wey no dey do am. Na make am say, oh. No be that, ma be obi ọkhan nọ kpokpe na. When you say some, nobody go accuse you. Everybody know say na so they take dey talk. That dog eh, Mama, to my best of knowledge, Laore go, to my best of understanding and my knowledge, the way I see everything, na the small fan wey e get wey no dey help am, na him dey use him head. He go come outside, he go come one way. As this our platform now, our level now we be, we go help am make e go. We dey give people house for Lagos, we dey give people house for Abuja. Yes, na. We dey give people house for Benin. We will help you. In fact, we are glad to help people in this platform. You understand? So when it's time for giveaway, people dey help. We get people from everywhere who will help am. So the problem that he has is just the stupid man. It's just other will be followers. Na him dey worry am. You understand? So as e dey now, he don use him hand take go do rubbish. No, no, whatever. You understand? Let me get now. Me, I'm ready to do everything to bail am, but no be now. Na February. I don talk am, he wa well, but make e dey there. You understand? And make dem go dey give am food. Dem dey give am food, go dey eat, go relax there. Or whatever. If he fit sell him phone, na God na him be his strength. Make e go sell am. You understand him that time? Make e go sell am, make e take bail. But if e no fit, make dem get back to us again by February. Or learn a lesson. On yet, you will learn lesson. How much him phone wan give am? How much him phone wan cost? Maybe they use iPhone 17, iPhone 17 for Nigeria. Who dash am? Why for see am? No be Palasa wey carry comot for Europe e dey use. Na Samsung e dey use. That boy, na Samsung e dey use. Na Palasa. So, who dash am iPhone? That boy fit buy phone 400 euro. So as e dey, we are glad to help. We dey happy to support. Even the ones wey no get anything go contribute with mouth. You understand? For this platform, we are, God bless us, we are givers. You understand? So when you na him dey make mistake, na him people na him dey turn him head against am. Yeah, he no know anything. Yeah, man, he no know anything. He no know as this platform be. You understand him, Nathaniel? So na him, make him just dey where he dey. If dem say make dem wan bail am, no problem o, because he go first stay for there first. Then he will learn, you will learn the hard way. You understand? You will learn, but you learn the hard way. Because when you na according to this sister wey talk just now, he say na force, na him take dey apologize. Make no worry, he go apologize peacefully. Make him dey there. He go understand what you dey talk, say Mommy Yori platform. He go know say, ah, the people wey you dey see there, they think say maybe you no know say a lot of people dey the platform wey be say some people even get na professor, some na master's degree holder. A lot of them all na well-educated people, but na our platform, na where we take dey reach out to people. Na im be this. You understand? So you don't just come into somebody, you just start talking. You don't just talk anyhow. At the end of the day, that what maybe na wetin dey im head. He thinks he go just jump into conversation. You know, at the end of the day, na him dey regret am now. Because on this platform, nobody ever talk about am. He's the one that started the whole thing. So na wetin he do, na him they will use against am. So that's his problem right now. So he will face it and he will learn, and he will learn the hard way. Thank you, my brother. Na so e be. Na wetin dey find, na you see so. He just think say, you know say some people just think say this platform get 100,000. They'll just see the platform, they want just dey talk anyhow. Anyhow. They don't even know how. Oh God. They don't know the foundation of the platform. Say the foundation of it is on a very solid foundation. You understand what I'm saying? They just dey talk anyhow. So at the end of the day, you know, na wetin he choose, na him dey against am. And funny enough, this Mommy Yore na e get the way they will take beg am, beg am, beg am, beg am. Na we go still bail am out. Ah yes, maybe today, tomorrow, next tomorrow, go say okay, get what bail, we go still bail am out. Ọ̀gá rẹ̀ wá wí bail ní ọ̀nà ẹ̀dẹ̀ gba ẹ̀. At a time in point, na she get good heart. She get good heart. That's the thing. You no fit change who she be. Now you no fit change who she be, because if you dey, you no understand. You no go fit change who she be. Mommy Ray, you no fit change who she be. So by the time he come now, he go be, even if you no come decide to, he go pass back, go do am, make he come outside. And the same yeye person, yeah, wo be, he go still come outside, dey brag. You understand? Na that one dey pain me for am. Na that one dey pain me for am. Because as e dey now, they don dey call am, dey beg am. I mean, I know they don dey beg am now as e dey so. They don dey beg am well well now. Say lao lao, different people don dey. You understand what I'm saying? you, my brother. Yes, so na the truth be that. So na person wey get good heart, na him just, na him, that's why it is what it is. Exactly. Na exactly what it is. Na him be this one. So my brother, you understand? So that guy too, left for me, oh, me, I go let me stay there, oh. Bros, wetin you just talk so, na the real fact, because as Mommy Iyore just dey there now, you see those, as e just dey mute steadily now, na bombast dem dey bombast her. Dem dey beg am, dem dey beg am. Dem just dey call her because of that nothing boy. If the boy papa go even call, the guy papa for village wey dem say na native Yes, na because dem know say Mommy Iyore get, you know, be like, ah, na person wey be say elderly person come beg you, come begin go dey pack people. I say dem go beg Mommy Iyore today. Mommy Iyore, if you no even fit talk am for this platform, e go pass back, go bail am. Na later I go come go dey place the announce say, see, see, see. E wan bail, e wan bail, e wan bail. Dem don dey beg am. People don come in. Ma understand, but when the guy dey do those rubbish, him follow am no advice. Him follow am no advise am, abi? Dey see some people wey no get shame, because for real, you no fit hide your mama, you no hide your papa. People wey don even better their life for the Europe side, eh? Dem no dey do this kind thing because shame dey their face. Bros, you see this lady, you see everybody wey dey this platform. I don dey this platform, somebody no dey alright. I think he was having an injury on her leg, probably because of diabetes. In less than 1 hour, she get over more than 500,000. You see contribution. Everybody don't want make anything because she came into this platform. Do you understand? Tell me any platform wey dey like that. Tell me any platform where you go enter, even if na tell matter, even if na pastor platform sef, nobody wan even go there because wetin dem dey talk, you know, dey enter people head. Within 1 hour, 500K. Sometimes you see more than that. Do you understand what I'm saying? So what you saying? Apart from that, not just only that, multiple people dey come dey ask for help. People who wants to do business, people who want this one, people who want that one. Everything comes at the same time. So what are you telling me? Do you understand what I'm saying? So at the end of the day, you understand? You no fit fight person wey dey help you other level. You no fit fight am. You no get as you wan be. But just that this lady said, Mommy Iyore na God sent. Una understand? Na God sent. Na God will continue to dey bless am. So that's just the truth. So that's just the truth. So, bro, make she finish her call now. Make she come online. Then we'll see what she have to tell us. Like the other one wey mommy bring the picture just now. They never see person. Then they ask of money, say na 10,000. Make dem come see dey give the person. Eh? Then the first person they never see am. You say na because of money. Now that one just run away. You understand? You remember when the person wey they say they bring the picture come out just now? Yeah. You hear say they never see the boy now. No, they never see the person. Then they say if na me for see the, if na 10,000, you see the break come house. Person wey I never see for 3 years. Yes, bros. As they all talk that one, the thing just break my heart. Say, una dey find una brother, una never see am. Una dey talk of ọtí ọ̀pá náà, ọbẹ̀ àwí Yorùbá gẹ̀, why can't me or any? Maybe na because of money, na make that one just still disconnect comot for a family. Why pity ni no more? I tell you, the thing tire me. Eh? Una never see person. Now they say, now they ask of money. My brother, even at the money, in fact, What kind of family problem? Let's be honest. Let's be honest. Eh? The boy, a lot of people know him. You understand? But then, if you really think about the way this thing dey go, you understand? At the end of the day, you realize say Baba just decide to keep quiet because the pressure wey dey come from home, it is better make dem no even know where you dey. Thank you. Than make dem get your number. You understand? So at the end of the day, people wey go come, we go be like say na you be, na Europe we dey, no be heaven we dey o. We no dey heaven. We no God sef. You go pray first before he go come your side. E be like say this Europe wey we dey, e be like say we dey, even people wey dey America, people wey dey everywhere, people wey dey America, if you call them too much, they'll block you. They'll block you. They'll block you. They'll block everybody. Na only Europe, na only we wey dey Europe, na dey answer people. You understand? Because na even people wey dey Europe go answer you because of, like, because Make dey alive o. God make we see am, abeg if una see am. First show concern first. No be help. Na so so help. Okay, na because of the help una dey find una brother. Na him, na him. Abi make dey alive, make dey secure for the guy purposely make dey okay. The guy purposely shut all of them up because e don too much. He has had enough. You're surprised say na that guy sef. Baba, Baba, no surprise say the guy dey this platform. Dey like that. Baba, no surprise say the guy dey this platform as we dey talk. You go just dey look there, go say, "Man, I dey waste my time." He dey this platform, he dey. Baba just dey look. When I hear that one just now, say make come still dey bring money for them. Who never know that my phone fall for my hand, say, abi na because of money. All these people never see their brother. Then they say money. I reason many, many things before I go talk and come out now. No, make dem dey there now. Wahala no fit finish o. Before you talk am, my heart just fly go say, "He?" Make una first see am first, make e dey okay. Make e be say e dey secure for where e dey, no be say e dey sick or wetin dey happen to am. Now, that is the first concern wey una suppose to first show. Baba ki ara gbon, it is obvious. It is very obvious. I dey talk about money, ọdọ help ọtí ọpa, ọtí ọpa na ragba, amamigo. Uwa mana hi mi o, ne no ti no ragbo, e ki to bo e live a life. It is obvious that the reason why the guy not talking again. Our black people dey behave. Me, I no understand whether because of money, na they feel say human being dey exist. It's not nice. It is Una wey dey Nigeria, una change. If una brother dey difficulty, una first show concern before una dey talk about money. Until they receive euro reach. They think say Europe oh, dey, then they get through a day up. Wey dem for dey They dey go flop am. As they dey call am uptown, my brother dey uptown, just dey bring money dey come. You don't know say, you don't know, some people dey beg money for Europe, they dey beg, they sit down dey beg money. Akere. Some people, they dey go pick shoes. They go pick. I dey see one guy, I dey see one of these guys, what's it called? Instagram. Tunde Ednut, wey one Benin guy dey complain say, "See wetin dey bring corporal for Europe. Say, see shoe, see this one." I just look the guy, I shake my head and say, "Na stupidity." Say if you buy enter Nigeria, say no go use motor carry. Can you imagine? You get motor, why you call the house of something? Why you know your people dey buy the Italian shoe there? He say na silo silo. Imagine. No, one, if one, abeg, una wait a minute. Abeg, una wait. If to say we wey dey Europe fit stop for 1 year. Na the reason why this guy stop for 3 years now, wey dem dey look for am. Una no dey read the comment wey dem dey write o. I no dey read the comment. The comment sometimes He say, "Thank God for your brother. At least he bring out the content to you. Because you were useless before." You no dey read wetin people dey write. Really, una dey useless before, ne? Are you there? Your brother, no content mo na fit do. Hey, brother Frank, you know, I want you to do one man go on. Brother Frank. If you no come up now, who have you drop? Yeah, yeah, yeah. Who drop here now? Who dey give you? Oh, when they can't confirm me, ne? You dey see wetin that dey, that's why that guy go mute for 3 years. He went mute for 3 years. Then they don dey run, he don run, he mute for 3 years. They kidnap in Europe. They no dey kidnap for Europe. Any, they no dey for 1 year, we no go just send 1 naira go house. My brother, that guy dey We no go receive anybody call. That guy dey do well. He don check the Instagram handle. He don check all his social media handle. He do well. That guy dey spread the Are you there? That guy dey this platform, I can tell you categorically. He said, God bless you, my darling. Kevin, are you there? Yes, I'm here. Come on, me, Lamogu. Come on, me, Lagisa. Come on, me. Come on, me. Come on, me. Abeg, no more Lamogu for this platform. Mommy no want time again. Abeg. Lagisa, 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 not Lamogu, Lagisa. Because Ogun ọ̀rọ̀ ni Malake, you know. Ah, Lamogu, Lagisa. Lagisa. Let me do it. Come on, me. Now we irritate mama. Yes. Oh, my,